12, 13, 6. 12, 13, 6, 6 man 12, 13, 12. Bwkha, takhum bo sika. O borok khe direct phaiya. Mana khe uttor soi. Nwng je uttor siya doi. Uttor soi bekhe purbo soi. Purbo onchole wngo, uttor purbo niyo. Bege jo, jo niyo, paisa niyo, bege bago. Bosika, Boiti rajyo. Tarpore kai siro sinuk sikara sika kokoi, sui pegra sika. Erpore khe proshno gudok rok. Uttor soi. Uttor soi. Kokoi. 12. Sano, sibe kudon. Hati roka. O bini naisi penalty, penalty naisi ro. Penalty ni kore asuk sano injuk. E ujuk, ujuk, ujuk asuk. Hati roka. Nang ingo di man. Tahinai. Tahinai. Sunday, Monday di man. Sap. Eh? Pori, pori nakar mano siniya no. Boi di tong nini. Boi di tong, Sunday, Monday ni boi. O, tuni tabat salai. Shonibar. Tei English bai tahinai Shonibar no. Abo porna nangnai sikha, English bai hino Saturday bujikha. Chwng abo tini abo pornai bujikha. Abo porinai. Aro tata mas choli tong salai. June, bujikha? June mane, June choli tongo. Bangla bai khe ta mas choli tong tabo. Bujikha? Bangla bai khe tabok Boisak mas choli tongo sikha, Asar mas habya kho sikha. Bujikha? Tabok, boijalani sikha obo, ni boila. Ni boila khonoi, o, da, da. ভারতের শিখা, ভারতের প্রতিবেশী সাতটি শিখা, সাতটি রাষ্ট্র, রাষ্ট্রের অন্তঃস্থ আঁকা শিখা, অন্তঃস্থ আঁকা, ময়দা সৈত, ময়দা সৈত রফলা একার, ই তকালক bai, তকালক bai ময়দা স, বিনের লাইসুই যে মায়া। রাষ্ট্রের, অন্তঃস্থ র লাস্ট দিও। রাষ্ট্রের। বুঝিছা? রাষ্ট্রের নাম লিখো নিশ্চয়। রাষ্ট্রের নাম লিখো। রাষ্ট্রের নাম লিখো। রাষ্ট্রের নাম, নাম লিখো। রাষ্ট্রের নাম লিখো, শিখা? প্রশ্নবোধক র। রাষ্ট্রের নাম লিখো শিখা। উত্তর র। Bharatni protibesi, protibesi mane bu bujikha sagra. Thekleti le? Thekleti bu bujikha? Rashtrapati nam. Bharatni protibesi mane bu bujikha sagra ano. Rastro mane bu bujikha? Rastro mane kaisa desh no hino sikha. Je kono kaisa desh no hino, desh bo hino, rastro bo hino sikha. Hingkai chwng desh, rastro mane ta buji? Desh, bujikha? Protibesi mane? Protibesi mane tano buji? Healthy? Protibesi mane tano buji hingka oi. Betok le? 6 pori na bole nok tabo? Thekleti 7 na bole? Protibesi mane je kore kore ni borok ba kore kore ni desh no hino sikha. Protibesi poribar hingke ta hin tangnai. Protibesi nini nok kore ni borok bujikha. Protibesi manush mane nini kore ni borok bujikha. Protibesi rastro, protibesi desh, protibesi rajyo, protibesi jela, obono hino mane nini kore ni borok no hino protibesi sikha. Tabuk bujikha? Je kore ni borok no hino protibesi. Hingke ta hini chwng chwng tabok protibesi rastro, Bharatni protibesi rastro ni satta rastro ni bumung swidi ni sago sikha. Hingke Bharatni, Bharat desh ni kore ni protibesi rastro mane protibesi desh koita ta ta tong? Bharatni desh kore ta ta tong? Sadi ba khe bumung salai. Healthy sa bumung. Healthy thaitam sa. Nok thaita thaita ma sanai. Salai. Nisoi, ek number ro. Ek number ro. Hoi. Arbo tamani ni sugo. Krishna. Uttor chuti pele. Sadung di tungna oja. O bongni bini bono proshno siro kara. ভারতের উত্তর, ভারতের তাই si dang kamong? ভারতের উত্তর পূর্ব। Obo ya takni se. ভারতের প্রতিবেশী ভারতের প্রতিবেশী সাতটি রাষ্ট্রের নাম লিখুন। Obo siro kara, si bai khe nukha thang, nukha thang, tungya no. Jata phai, thang tungo. Jata phai. Tomar to ang eta bong tu pero no. Ya, aja ke phai. Ha? O bini ros nai si lagara ang mukhrum pero no. পূর্ব অঞ্চলের কয়টি রাজ্য ছিল? Wngkha? Bono sila, nwngbo. Wngkha tabuk joto? Sila khe bono sirwkha, ang bono kesa phwrwngano. Bujikha? Bono tini phai jang nwng. Nogo jang thang. Bono sirwkha dati sui, dati. Bok lero. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Thursday, Friday, Saturday. Manna bini nobo. Oi kheno bai ano. Thursday, Friday, Saturday. Sunday mane? Robibar, Sombar, Mongolbar, Budbar, Brihospatibar, Shukrobar, Shonibar. Ya. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Sombar, Mongolbar mano no nwng. Obo pori ano tak swi maro na bujikha. Hingke erpore ekta obo party hingke imone kon. Boishak, Jeshtho, Ashadh, Shrabon, Bhadro, Ashin, Kati, Ogrohayon, Pus, Magh, Phalgun, Chaitro. Obo mano, obo pore matha mano bujikha. Nini ta ano pore kara sikha. Pori oi tuni roi kara ni sikha. Aswk nwng imo joto pore paikhe je boini pora maromo sikha. Bok naikon, bok joto bo obo roi paijak. Erpore se bok boini pora ma pori o. Sikha. Aria dinok joto. Pore rokna sikha. Nwng manjak hinkhe tunini bisingo joto roi paro di. Tunini bisingo joto roi paro khe nwng thamchini boini pora ma porinai. Bujikha? Jati sibaikha? Sibaikha, ekdom. Tora bo sibaikha tong. Noi de ba. Sarung tungkha hinkhe ijang phari sikha, peto. Pore khe sikha kokoi, pore tuni naya bade siro di sikha. Tabon bising jotto siro pekha hinkhe nwng khanam tini khai, boini pora ma porinai. Bujikha? Kharata ba. Hisiya, khana robbar hinoi. Ongkha, swi paikha doi. Ongkha hinkhe obo ulo nai swi. Tarai pili tongra bo. Ama phira si logo tonga, basa. Ja kang mo tongkha, ai logo tong kana. Bo si paikha tongba. Paikha. Ebono baka tongni sika, ebono kintu birat important proshno, bujikha? Ital de thaini siro mani. Karon ingkai nokta bu bujikha, uttor purbo onchol. Bu uttor purbo onchol mane bu bujikha? Uttor purbo mane bujikha? North bai east bujikha? North bai east. Chwngno ta hin borok, baireni borok? North east ni borok hino sika. Chwng borok kalai North East o kalai sika. North East o koita raijo ka hinkhe tani sanai? Satta raijo, bujikha? Satta raijo, bung manna, bung siro jana bole nono. Baise bo siro jana bole bumo. Ba? Ba ting siro jaya. Assam, Mizoram, Meghalaya, Manipur, Arunachal, Tripura, Sikkim hini siro mani kai? Nono? Nok to direct masiya nong nai, nong no masiya khe bongni rw nai sila di, thakai bo nok silaya. Swi paikha tabo? Proshno swi paikha? Kokoi pore rogra sika nwng? Pore rogra. Hinkhe uttor swi, 1 number do uttor. 1 number do. 1 number do goi Nepal ro. Nepal, dointanno ekar, po akar lo. Dointanno ekar, po akar lo, Nepal. Ongkha? Koita rastro ni bumung sidi insa satta. Tei 2 number do. Nepal si beke sano. Tei 2 number khai ro, 2 number khai ro, Nepal paikhai, tahinai. Chin ro akhai Chin. Chin ro. Nepal paikhai Chin ro. Cho, risika, dointanno Chin. Chin ro kha. 2 number ro koi Chin ro. Swi paikha. 3 number ro paikhai, erpore khai swi. Erpore khai swi, Bhutan bung swi, Bhutan. Bhutan bokai bo, ingo takhum bo sika. Takhum bo ro goi tokalo, bujikha? Takhum bo bai tokalo. Takhum bo rokha. Takhum bo rusuka tokalo, dointanno, bujikha? Ha? Tongo, tongo. Boni saka go. Ingo boni phong, ingo toni sago, toni sago. Toni sago, bujikha? Toni sago. Dointanno, dointanno, laso. Ongkha? Erpore khai swi, Pakistan ya, erpore khai swi, Myanmar hini swi. Erpore khai Myanmar hini swi. Mo akar, ontostoyo akar, dointanno, Mayan, mat, mo akar, ontostoro, Myanmar, Myanmar, obono hino Burma sika, agio Burma hini sinijago, Myanmar tabuk khai bujikha, agio khai Burma hini sinijago, tak khai Myanmar. Bujikha? Swi paikha joto? Sano? Hingke takai swi Bangladesh. Erpore khe swi Bangladesh. 1 number, 2 number khe roi swi thani sika. Bangladesh, bo akar onoskar. Bo akar onoskar. Bo akar onoskar. Erpore khai lo akar, Bangla, desh, do ekar. Yathika bai do ekar, tali bai sho. Bangladesh. Bujikha? Yathika bai do ekar tali bai sho. Yathika bai do ekar tali bai sho. Bangladesh. Bujikha? Bo akar onoskar, Lo akar, Bangladesh, yathek ka bai, engo, ekar talibesho, yathek ka bai, ekar talibesho. Bangladesh. Ang joto ang tuli. Bangladesh sika. Erpore khe sui Sri Lanka. Sri Lanka. Sri Lanka sui. Talibesho rofala didika. Sri. Talibesho rofala didika. Talibesho no rofala roi pekhai. Sro roi pekhai hingke erpore khe didika do Sri. Rongkha. Erpore khe Lanka ro, lo ro, lo onoskar ko akar, lo onoskar ko akar, lo onoskar ko akar, Lanka. Kokoi pore kara sika, pore sikara sika. Pore su Nikita bo tabok, boini pora ma pore bo, bo je ro maya bujika. Dati pore ro, nwng pore ro khai nwng boini pora ma pore nai. Pore ro kara, Sri Lanka sika. Sri Lanka. Sri Lanka. Buko. Sri Lanka sika. Sri Lanka si pekai. Erpore khe sui Pakistan. Pakistan. Po akar. Ko rishikar. Po akar. Po akar. Po. Po. I to po akar rok peka. Erpore khai ko rishikar roka. Po akar ko rishikar. Po akar ko rishikar roi pekai. Erpore khai dointa soito. Dointa soito. Dointa sobai to kiting nanglaijak. Akar. Dointa soito akar. Dointa no. To kalogya to kiting. To kalogya to kiting. To kalogya to kiting se Pakistan. Po akar ko rishikar. Dointa soito. Dointa soito to kiting akar. Dointa soito akar. Dointa no Pakistan. Rokha. Kopu bai Sanu. Kopu bai Sanu dakti sui. Bangladesh sibe kono aimo. Sui, or nai sui. Koita kakhala? Satta kakha? Satta kakha aro nang de sikya? Satta. Ongkara bele? Apar ke next proshno sui. Next proshno sui. Apar ke Bharote sui. Ar je. Sikya? Bharote sui paikha joto? Bharote sui paikha. Bharote. Bharote sui, Bharoter kun rajye sui, kun? Bharoter kun? Ko ekar akar dointanno. Ko ekar akar dointanno kun? Ha? Bharoter kun rajye sui? Ko ekar akar dointanno kun rajye? Ontostoro akar, ontostoro akar, boigajjo ekar, jophala, ontostoro rajyer. Bharoter kun rajyer sui? Bharoter kun rajyer sui? Bharoter kun rajyer? Sikya? Sikya to? Bharoter kun rajyer Kaziranga sui? Kaziranga. Kazi. Ko akar boigajjo rishikar. Kazi. Ko akar boigajjo rishikar. Kazi. Ranga. Ontostoro akar do. Ontostoro akar. Bujikha? Ontostoro akar. Opor khe last o ko kho go go umoro ya. Ko kho go go umoro ya. O umo rokha. O umo, umoi go akar do. O umo bai go kalok akar. Ranga, Kaziranga. Bharoter kun rajyer Kaziranga? U. Erpore khe u ro. Bharoter kun rajyer Kaziranga? U. Rokha. Kazir oro duita proshno kanai sikya. U mane Kaziranga u. Uro na nang dia. Ekta proshno no salang ro nok bisi tongnai. Kaziranga hinwi swi. Kaziranga sikha? Kaziranga oboyaronno dekha jai hinwi swi. Oboyaronno. Obo. Bo bo English sikha takhum bo. Takhum bo nokha naisa jak bo se oboya. Ontostoyo. Ontostoyo akar. Oboyaronno. Ontostoro moidanno. Wngkha. Ontostoro moidanno jophala. Oboyaronno. O rokha. Bo rokha takhum bo. Ontostoyo akar rokha. Ontostoro rokha. Moidanno rokha. Jophala rokha. Oboyaronno wngkha. Bujikha? Oboyaronno dekha jai hinwi swi. Dekha jai. Do ekar, yathika bai do ekar. Kho akar dekha jai. Dekha jai. Ontostoyo jo akar. Ontostoyo. Dekha jai. Sikha? Sikha? Ebo uttor ro swi paikhe. Dekha jai paikhe uttor ro. Dekha jai paikhe uttor ro. Rokha uttor. Dekha jai paikhe uttor ro. Uttor swi Assam. Uttor swi Assam. Uttor swi Assam. Bujikha? Kaziranga oboyaronno khai Assam o tongo sikha. Oro tongo chini gonda rok nukjago sikha oro. Gonda sini kano. Je bokorong ganang oro India ni jottoni chalai gonda mano sikha. Kaziranga oboyaronno hingkai India ni famous sikha. Famous oboyaronno hi swi. Erpor khe swi. Swi next. Next swi pheklati. Next proshno. Assam swi pekra bele. Assam baron bori sina rwngya. Assam, soriya, dointa so akar mo Assam swi. Anok swi kong borok swi dekho bole. Borok swi dekho bole. Acha. Erpore khe swi hi. Bharoter swi aro je he. Bharoter. Bharoter sikha. Bharoter kun rajye swi aro je he. Bharoter kun rajye. Kokon nung sikha sikha. Abo joto ne bare swi phone kora. Bharoter kun rajye sikha. Bharoter kun rajyer. Erpore khai swi paikhe kun rajye swi paikhai. Kun rajye lai nai swi sikha baran. Bharoter kun rajyer Bengal tiger. Bengal tiger. Bengal. Bujikha? Bengal baron bori sina rwngya. Tiger. Bengal tiger. Bengal tiger baron nai swi subak dino joto. Nai swi. Bengal baron gani. Bo jophala aka. Bo jophala aka. Bengal tiger swi joto. Hi swi. Swi. Bo jophala akar. Ro. Bo jophala akar. Roka. Bo jophala akar. Umoi go. Umoi go. Kaisini umo bai go sarok laijak. Bujikha? Umoi go lo ro. Ebar khe lo ro. Bo jophala akar. Umoi go lo. Bengal. Bo jophala akar. Umoi go lo. Bengal. Bujikha? Ebar khe tiger ro. Tiger ro. Tiger jaga go to kiting ya bujikha? Tokalo. Bujikha? Tiger ro. To aka rosai ro. To aka rosai. Go bo go kalok ya bujikha? Go kiting. Go kiting akar ontostoro. Tiger. Bengal tiger. Bharoter kun rajyer Bengal tiger pawa jai hini swi. Pawa jai. Lokha, Bengal tiger ni chika segara, Bengal tiger chika ni sagara. Tongra, bono suri gana Bengal tiger. Bengal chikara phaika, Bengal tiger chikara. Chika? Bengal tiger chi phaika doi. Sanu. Sanu siya kudo. Chika. Erpore khai Bengal roi pekha, tiger roi pekha. Pawa jai hini chi pawa, po akar. Po akar u. Chika. Po akar u, ontosto yo akar, pawa, ro. Po akar rokar. Pawa jai. Ha? Pawa jai, jai. Po akar u rokar. Po akar u rokar. Ontosto yo akar rokar. Pawa. Jai rokar. Bino nai sanai, haramjati. Nono bare khe sika siyan di sago. Thik hai chila phekal ti ulo baran chaya bor bai hinja bukai bukai ano dus da khai. Rokha, pawa jai ro pekhe proshno gudok ro. Abo tokalo di tokiti. Hai bai tangki tokiti sima tokalo sima na kisu. Ha? Sikang khe master bai porikha rok bai namar maya ang nani. Bujiya khai oi. Rokha pawa jai hino. Uttor ro joto. Uttor rokha. Uttor ro pekhe hingkai soi Poschim Bonge hinoi. Poschim Bongo hin kung soi. Poschim Bongo po rokha. Po rokha. Talebaiso so risika. Talebaiso so risika. Mane talebaiso so, talebaiso ni tola go chonang jak budika. Erpore khai mo, Poschim, ro. Poschim. Poschim. Erpore khai Bongo ro. Bokiting do. I bokiting. Bongo. Bokiting chwng normal bo simani bujikha. Bongo. Bo umoi go. Bo umoi go Bongo. Bo umoi go Bongo. Bujikha? Poschim Bongo. Poschim Bongo rajye hinwi swila. No bujigala ulo. Poschim Bongo rajye. Poschim Bongo rajye hinwi swila. Thik ase? Poschim Bongo rajye hinwi swikha? Swikha. Next. Next swi. Thik ase? Erpore khe Bharoter swi lar de. Bharoter swi. Bharoter swi. Bharoter swikha. Kokoi nwng swigra swikha. Swi oi joto tunui roi kalang. Bharoter swikha. Bharoter kun rajye hinwi swi ar je he. Bharoter kun rajye. Imo khai out knowledge bujikha. Nok jehetu tuni out knowledge sina muchuk hingkai tuni sonibar sob somoi out knowledge sinai. Bharoter kun rajye swikha joto. Pore na se loya. Kintu obo ang tabok tuni koi tarik? 29 na 30? 30. Mane 29. Sombar porikha lanai. Bujikha? Tuni tata pore nang sangnai bujikha? Sombar porikha lanai. Porikha lai khai nok aro repeat roya nai. Nok aya khai revision roya khai nok. Je o, je phwrwng, je o switching tengnai nok khai poriya nai. Bujikha? Out knowledge sini ya, boini ma pore nai. Ijang khara di, je first manai, bono ang khata kaisa ronai, bujikha? Second khe kolom, hatkai, hatibo manwi ma chanai. Ai je lata peta ma chanai, bukhai bokhai, punishment ma chanai. Bujikha? Bujikha? Tel chunu bo sari chikha? Sombar porikha lana hinoi. Bongno bok phaimani mote bongno sirnai tama, tama. Bujikha? Swikha, Bharoter kun rajye swikha? Bharoter kun rajyer? Niche pore prothom swi. Bharoter kun rajyer prothom? Bharoter kun rajyer prothom? Prothom swikha? Surjo, prothom swikha joto? Porophla thomo prothom. Porophla thomo. Kulung, kulung dihing goni swi. Prothom porophla thomo. Porophla thomo prothom. Porophla thomo prothom. Swikha? Bharoter kun rajyer prothom surjo swi? Surjo. Surjo, roso, ingo surjo. Tane donta so. Donta so dudukar jo re. Donta so dudukar ontostoyo jo re. Ontostoyo jo. Donta so dudukar ontostoyo jo re. Surjo. Bharoter kun rajye prothom surjo? Swikha? Probaho swi. Probaho. Probaho, porophla, porophla, bo akar ho, probaho. Ha? I, probaho, probaho. Probaho. ভারতের কোন রাজ্যে প্রথম সূর্য, ঠিক আছে? সূর্য প্রবাহ, ঠিক আছে, joto? Hanu, opule, সূর্য প্রবাহ হতে, সূর্য প্রবাহ হতে দেখা যায়, hini swi, হতে, ho, to, ekar, to kiting, হতে দেখা যায়, do yathika bai do ekar, kho akar, erpore kha ontostoyo, jo akar, ontostoyo, দেখা যায়. Thik a? Uttor maya de nogo bo? Bharatni bo rajyo go sakang sal kasai ni swngo, mane sal nukjak ni swngo. Tama? Tama purbo. Bo rajyo go hini je, bo rajyo go sal sakang kasa. Horong pai khe hingkai achugo engo tai nai phurung aya. Bo rajyo go sakang phurung ango sal, sal kaka se phurung aina bele. Bo rajyo sakang horai hini swngo, mane sal kasai ni swngo. O jang hindi sanno no to hindi swngo. Bo rajyo go hindi swngo. Chini rajyo go? Oi, chini rajyo ni bung tama? Tripura go sakang sal kasa pele. Ba, betha pele. Sui uttor. Uttor sui. Thik a? Uttor sui Arunachal Pradesh chinoi. Uttor sui Arunachal Pradesh chini sui. Uttor sui Arunachal, Aru. Soriyo ro, soriyo ontostoro rusukar. Soriyo ontostoro rusukar. Aru na, doitanno aka, Aruna, chol, cholo, chol. Arunachal Pradesh, porophla do eka talibasyo. Pradesh, Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh, o soriyo ontostoro rusukar. Aru, na, doitanno aka, Arunachal, cholo, chol, Pradesh, porophla do eka talibasyo, Pradesh, Arunachal Pradesh. Thik a? Arunachal Pradesh o sakang sal kago sika. Porai kha hingkai Bharatni jottoni salai sakang Arunachal Pradesh rajyo go sal kasago. Orono jottoni salai sakang horaio, bujikha? Chini no 4ta ingo, tanai 5ta rogo horai kai. Oro 4ta ba 3:30 rogo horaio, bujikha? Arunachal Pradesh o sakang horaio, bujikha? Lang lang pele dakti horai pele oro. Jotoni sakang. Jotoni salai sakang horai pele. Tama mukti rok pungya. Ta horai ke borok thumaya nok bisu thunan tama na. Hata di borok. Kam kaijok khaina chin ham pele. Thik a? Ongkha next proshno sui. Next proshno sui. Next proshno sui sidi Bharote chiker ar jehe. Bah. Tama khai porikha, porikha suya kha. 3 ghonta khai takhai tak ko, 3 ghonta. 30ta, 40ta proshno lai masiyo. Ta koita sikla no tabo? 10ta se masiya. Soita ko je? Obo je teba, aste khai se Bharot se pekai. Te, sinani ghonta kaini sikla no. Ni ongkha choi. Bharote chika. Bharote choi pekai. Erpore khai Bharoter ভারতের কোন রাজ্যে? Choi. ভারতের কোন রাজ্যে choi? ভারতের কোন রাজ্যে choi? ভারতের কোন রাজ্যে? ভারতের কোন রাজ্যে? Chika? ভারতের কোন রাজ্যের, chika? Mawsynram. Mawsynram. Ulo sai khano nai, Mawsynram tamano hin. ভারতের কোন রাজ্যের Mawsynram hini sang sigra. Mawsyn. Mo no dijang khana gara. Mo no ekar sakang ro gara. Mo no ekar ro bekya. Ekalai tisui. Tama akha. Pa? Suila datui. Tama, nung ino o thai thaitam simang ba, tabo khuta no dalang. Sui datui. Mo ekar rokha. Mo ekar paikhe kai. ujang ulata, moni ulata, dudukar hai khe ro. Dudukar hai khe oi. Akhe ai khe ro, akhe ijang khana to petok ro lai. Na. Oh, swi manda ya kopal. Akhe mono, akhe eka rokhaya nok tabo. Akhe rokhaya, imo eka. Rokhana bile? E pore khe bono akhe ro. Bujikha? Oika. E pore khai dointa so risika dointa no musin. Ro. Akhe ro musin. Musin. Rokha joto. Kokoi sigra sika joto. Tanai Sunday, Monday, Robibar, Sombar, Boisak, Jesto nwng manthai joto tini no sui rodi clear khe rogra. Akhe rokha musin. Erpore khe ram ro, ontostoro akar mo, musin ram, ulo sai khano na, musin ram tamano hin. Sakang suigara. Musin ram. Musin ram sikha. Pekhlai ti suila, ulo kha kintu porikha phaikhe maya hwnkhe nwng bujakha. Pekhlai ti joton sale kabang bujana, karon bo joton sale class kusu. Tobo bai aro. Da sombar porikha wngkhai. Full. Nama sing le. Nama sing khe buru thangana. Nama sing no pori sa pore pori oi. Ni ongkha Musin Ram sikha. Musin Ram ni sikha. ভারতের কোন রাজ্যের মুসিন রাম? Sikha. Musin Ram hote sui. Hote dekha jai hini sui. Ho to kiting ekar. ভারতের কোন রাজ্যের মুসিন রাম হতে দেখা যায়? Jatika bai do ekar, kho akar, ontostoyo jo akar, ontostoyo. Dekha jai ro peke proshno gutok ro. Sob theke out knowledge se nango, bujikha? Boini pora to bosoni bosor je. Out knowledge, bujikha? Je khaitung nango. Chini bobisoro bachai thana hinkha out knowledge nango, bujikha? Je kuno chakiri, nokiri hindi, je kuno school o ta competition hindi, out knowledge bai si borok joto kisu wngo, bujikha? Boini pora no de, o je kuno wngkha hinkhe, tal gas kobita sadi ni, obo jiboni saya, Bharat ni Pradhan Mantri ni bumung sadi, Bharat ni Rajdhani ni bumung sadi, obo hai hindi hinai, bujikha? Hinkhe sikha, Musin Ram dekha jai hini sikha, sui takhai. Sui. Uttor sui. ভারতের কোন রাজ্যে চিহ্ন? ভারতের কোন রাজ্যের মুসিনরাম হতে দেখা যায়? Sui. Meghalaya hini sui. Meghalaya hini sui. Meghalaya ba Meghalaya, Meghalaya hini sui. Meghalaya hini sui. Meghalaya রাজ্যের। Mo eka. Go kiting. Go sikha, go kaloya bujikha. Go kiting. Loi, ontostoro, go loi, lo ontostoyo. Lo ontostoyo. Meghalaya. Meghalaya. Hi, rajye ni sui. Meghalaya rajye. Meghalaya rajye. Sikha? Ta Musinram himani. Bujiya no? Musinram himani bu buji? Bujiya, bujiya. E, naikon. Obono nongno sob somoi sago. Master o pora phwrwngkha hinkai. Nongno je pora phwrwngkha hinkai bujiya kai swngdi. Bujikha? Bujiya kai swngdi. Bo nono proshno khaikha tabok. Nono taini swngkha, Swapna nini swngkha, Swapna no swngkha. Swapna, Tripura rajdhanir naam ki hini swngkha. Bujikha? Ai nwng Tripura rajdhanir naam ki hini swngoi. Nwng Tripura rajdhani se tamano hinse bujiya hinkhe nwng takha bono uttor donai. Obo se sakang proshno phaina bele. Sakang nwng bono swngdi, nwng bono uttor donani sakang nwng bono aro waisa proshno khaidi sa. Tripura rajdhani mane ki? Hini se swngdi nwng bono sakang. Mane Tripura rajdhani ni bumung to nwng ano swngkha, ta hinoi. Ang Tripura rajdhani se ta hini, tamano hin siya. Hinkhe ang no ta Tripura rajdhani bumung sajanai. Nwng bono swngdi, nwng sakang ano sadi, Tripura rajdhani tamano hinai pore khe ang Tripura rajdhani ta bokono hin sanai, hini swngdi. Be bo sai khana rokai, nwng bono uttor rodi, bujikha? Be same bo tabo, Bharat ni Musinram, bujikha? Bharat o Musinram bora ong hini swngkha, bujikha? Hingke chwng ta Musinram se bujiya, hingke chwng ta kai sinai bo rajyo o ong. Chwng rajyo o ong bo to sikha, Musinram ta to sina nang bele. Musinram mane kaisa emon ekta, tai ni chajanai adroso, bujikha? Je jaga go automatic dini ratri 48 ghonta ni bisingo, 24 ghonta ni bisingo maximum 22 ghonta watwi ongo rajyo go, bujikha? 22 gonta watwi tongo mane ta. Sara din watwi ong tongo raijogo, bujikha? Bujikha doi? Musinram tama, ta jaga, watwi ong tongnai jaga, bujikha? Oro dini ratri 24 gonta watwi kalai tongo, bujikha? Obo bo raijogo, Meghalaya raijogo, bujikha? Obo bo deso, Bharat o, obo world ni, bujikha? Prithibini jotoni salai kabang watwi kalainai jaga, bujikha? Prithibi ro aro kunu jaga kwrwi omo khe watwi kalainai jaga, prithibini jotoni salai watwi kalainai jaga. Karon hwnkhe prithibini tani watwi kalainai jaga hinjaka, nwng ek din nong nakhai koi gonta nang? 24 gonta. 24 gonta. Nwng 24 gonta ni bisingo 22, 23 gonta watwi tongo hinkhe nwng aro koi gonta ba? E diba? Hinkhe nwng e mane tabuk watwi ong tongkha mane kesa thakai mane aro je watwi se ong tong senai. Nwng obo world ni mane prithibini, bujikha? Biswoni jotoni salai kabang watwi phainai jaga wngkha Musinram nini sari, bujikha? Bujikha? Prithibini jotoni salai borok bai singjakai pung, prithibini jotoni salai watwi kabang phainai jagani bumung tama hini singjakai Musinram hini sadi, bo deso hini singjakai Bharat o hini sadi, chini Bharat deso hini sadi, bo rajyogo hini sakai singjakai Meghalaya rajyogo hini sadi, bujikha? Ta bujikha no bele, Musinram mane jotoni salai watwi phainai jaga, bujikha? Sui next proshno. Next proshno sui. Bharoter sika? Bharoter si peke kai Bharoter kun rajye hini sui. Erpore kai. Bharoter kun rajye sika? Bharoter kun rajye sika? Bharoter kun rajye si pekai? Tomara ta sini takai, Bharoter kun rajye sika? Bharoter kun rajye sika no? Bharoter kun rajye si pekai? Bharoter kun rajye sika? Ato prothom ro. Bharoter kun rajye prothom? Sika? Bharoter kun rajye prothom? Rokha? Bharoter kun rajye prothom rel sui? Rel. Bharoter kun rajyer prothom? Prothom rel. Bharoter kun rajyer prothom? Ba, otostoro ekal lo. Otostoro ekal lo. Bharoter kun rajyer prothom rel sui? Rel, sika? Rel chalu hoy hini sui. Chalu, chalu. Rel chalu hoy. Chalu hoy. Hoy hini sui. Rel, rel chalu hoy. Sika? Rel, rel chalu hoy. Prothom rel chalu hoy. Tripura. Sui. Sika. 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 Daisini Poschim Bongo no nai sui. Poschim Bongo. Poschim Bongo. Daisini Poschim Bongo no nai sui. Proshno doi. Uttor the. Rel chalu hoy hini sika na bele? Bharoter kun rajye prothom rel chalu hoy hini sika na bele? Sui. Rel chalu hoy hini sika na bele? Bharoter kun rajye prothom rel chalu hoy hini sika na bele? Poschim Bongo ni sui. Poschim Bongo se manliya ta khai. Sika. Erpore khe sui aro. Sika. Sika Bharoter. Bharoter prothom na kun rajye? ভারত কবে স্বাধীনতা লাভ করে, site doi? 21 জানুয়ারি। Swijak de obo. ভারত কবে স্বাধীনতা লাভ করেন sika? Swijak do. 1947. Swila obo. Swila. 1947 sale 15 August ni sika. Swijak de obo. Hingke next swi. Next swi. Next sika. Bharat. Swi. Bharat kobe hini swi. Bharat kobe sika. Bharat kobe prothom. Swi. Swi diba faculty. Oh. Bharat kobe prothom sika. Bharat kobe prothom. Sika. Jatiyo potaka swi. Jatiyo potaka. Bharat kobe prothom. Jatiyo potaka sika. Bharat kobe prothom. Jatiyo potaka. Jatiyo potaka. Jatiyo bo betha khai chakha. Jatiyo potaka dor. Jatiyo potaka sika. Tokiting. Potaka baran bori simaya. Jatiyo potaka sika. Jatiyo potaka uttolon. Uttolon. Uttolon kore. Rosu, bujikha? Rosu toito. Mane toki u, igo u hai u simani bujikha? Uttolon, lo doito no. Uttolon. Uttolon kore. Bharat kobe prothom. Jatiyo potaka uttolon kore. Sika? Sika? Swi, 1900. 1900 swi. 1900 sika? 1931 sale swi. Swi. 1931 sale sika? 1931 sale sika? 1931 sale swi. 1931 sale swi. Sika? Ongkha, 1931 sale nogo aro January, January simiya nog musto tongya nai. Bujikha? Sika? Erpore next swi. Next swi. Bharat swi. Koi, ta koita sikala nokta bo? Noita bai se koita faculty ba. Ba. Ado bai se ta bo. Bharat kobe swi. Bharat. Bharat kobe. Bharat kobe swi. Sika. Bharat kobe. Sika. Bharat kobe. Bharat kobe songbidhan swi. Songbidhan. Donta so. Donta so. Onoskar. Bo risikar. Nokha naisajak do. Akar. Donta no. Donta so onoskar doka. Songbidhan dor. Songbidhan. Donta so onoskar. Song. Bi. Bo normal bo risikar. Songbi. Dhan. Nokha naisajak do. Mane dhaner dhan. Bujikha? Dhaner do akar donta no. Songbidhan. Bujikha? Songbidhan. Thik ase, joto? Erpore kai karjokor kore nichoi. Karjokor. Bo akar. Bo akar ontosto do. Re. Karjo. Bo. Bo ontosto karjokor. Bharat kobe sika? Songbidhan. Sika? Karjokor. Ko akar. Ontosto jo. Re. Bujikha? Erpore ko ontosto karjokor kore. Bharat kobe songbidhan karjokor kore. Kore. Bujikha? Karjo, karjo paikhe kot sui konto soro kot. Kot paikhe se kore, bujikha? Kot paikhe se kore petok. কার্যকর করে। কার্যকর। কার্যকর করে। ভারত কবে সংবিধান কার্যকর করে? Sikha? Kor. Korone doi. Kor, kore. ভারত কবে সংবিধান কার্যকর করে? Sikha? ভারত কবে সংবিধান কার্যকর করে? Sikha? Sikha? 1949 সালে hinwi swi. 1949 সালে, 1949 সালে hinwi swi. 1949 সালে। Sikha? 1999. 49 hwnkhe 99. 99 pa. Sikha? Sikha? Erpore khe swi tabok. Swi. Sikha? Tongo, tongo, tongo. ভারতের doi. ভারতের ya. Bharat. Swidi hinwi sago. Sikha? Next, next swi. Ngo sibe ko bole tongra ngo. Ngo sibe ko. Bonita. Bonita sibe ko. Kulungti sibe ko. Bonita. Kulungti ni. Ni ongkha? Ongkha do. Swi. লৌহ মানব। লৌহ? লৌহ মানব কাকে বলে? Ba লৌহ মানব কে hinwi swi. লৌহ মানব কাকে বলা হয়? লৌহ মানে? ভারতের swi sakang. ভারতের swi. ভারতের swi. 10 number swi, ভারতের। ভারতের swi. ভারতের লৌহ মানব কাকে বলা হয়? ভারতের লৌহ মানব কাকে বলা হয়? লৌহ, ল একার আকার হ। ল একার আকার হ। লৌহ, oboni siya dong ya. Sipaikha? Ya. লৌহ মানব। মানব, ম আকার দন্ত্য ন ব। ভারতের লৌহ মানব। Ha? Bo kiting normal bo swimani. ভারতের লৌহ মানব কাকে বলে? কাকে বলে? Buko. কাকে? Ande. Bande. Sikha. Ande. Oyo, imo e doi. Imo e? Imo khai? Ikuri guloro. Sunday, Sunday. Sunday, engkar si. Monday dia ikuri. Tuesday saka. Friday bwsa diya. Aro se nai silai kam khe. Sikha. Bangla bai bo sombar mongolbar swi tori sikha. Sikha. ভারতের sikha. Tata sikha, ভারতের লৌহ মানব কাকে বলে বা কাকে বলা হয়? ভারতের লৌহ মানব কাকে বলা হয় sikha. Dati swi. কাকে বলে? কাকে বলে বা কাকে বলা হয়? Obo je khe buji mano. আর কাকে বলা হয় sikha. Sikha? Sikha? ভারতের লৌহ মানব কাকে বলা হয় sikha? Swi uttor. Uttor ro. Phekla ti sikha? Ko phekla ti sumati? Uttor swi Sardar Vallabhbhai Patel. Sardar Vallabhbhai Patel. Sardar. দন্ত্য স রকা। দন্ত্য স রকা। Yathika bai do rokha. Yathika bai do ni pori o, oboni saka go rep ro. Rokha. Erpor khe akar ro. Erpor khe অন্তঃস্থ ro. Sardar rokha. Bollo ro, bolo. Normal bo. Normal bo rokha. Erpor khe lo rokha. E takum bo ro. Takum bo rokha. E takum bo ro aro. Aro takhum boro? Duita. Takhum bo thainwi ro? Bo lo takhum bo thainwi. Normal bo roi pekeng kai, bo kiting roi pekeng takhum bo. Ingo noro, ingo bo loi pekeng kai. Loro bujikha. Ebe takhum bo thainwi rokha. Ebe akar ro. Akar rokha. Ebe sai rokha. Sardar Vallabh Bhai ongkhana bele. Sardar Vallabh Bhai ongkhana bele. Abar ka Patel lo poro. Poro kha. E poro kha do. Jophala ro. Jophala rokha. Akar do. Akar rokha. Abar ka toki tingo tokalok ro. Tokalok rokha. Eke ekar ro. Ekar ro peken loro. Sardar Vallabh Bhai Patel, bujikha? Bharatni loho manob, bujikha? ভারতের লৌহ মানব কাকে বলা হয় বা কাকে বলে hingkai Sardar loho manob mane sot Iron Man hini koroi. Iron Man, Hydra Man, Man hini koroi. Iron Man ni kam tama? Iron Man tama, buni kam tama? Bo kaisa bir manob, bujikha? Bo kaisa bir manob, hingke bo borok no basa Iron Man film di nukha. Bo gunda dina nayo. Bo borok no ba basiro na buthalo? Basirogo. Omo hai thik Superman bo gunda dina nayo. Nayo. Bo borok no bu buthalo basirogo. Hantro Man nayo gunda. Nayo. Bo joto Hantro Man, Iron Man, Superman, Spider-Man, obo joto nayok sika, Iron Man hinai joto nayok bujikha. Omo hai khe thik America go, omo hai khe Iron Man, Superman, Hantro Man, I Man, Ik Man, tama tama hin tongo bujikha. Omo hai khe oi Bharat robot, ta man to, Aidingo loho manob tongo sika. Loho manob mane sot, bujikha? Sot ni borok, bujikha? Bo khai tani bai loho manob hinjak chisi. Bo Bharat sadhinota lab ongmani poriyo. Bharat no sot, Bharat agi ta tongmani. Bharat agi ta tongmani. Ha? Poradhinota tongmani, bujikha? Poradhinota, bujikha? Poradhinota, poradhinota mane ta borokni sadhino tongmani. Bharat ro so sadhin khai agiyo? Bharat ro agiyo Ingrej sason khaio, bujikha? Koi bosor Ingrej sason khaikha? Bujikha? Bharat ro agiyo Ingrej prai 200 bosor sason khaikha, bujikha? Bujikha? Bharat ro Ingrej koi bosor sason khaikha hingkai? 200 bosor sason khaikha hinwi sari sika. Hingkai 200 bosor sason khaimani poriyo, sadhinota mani poriyo, Bharat ekta hila bila desh wngkha, gorib desh wngkha, bujikha? Hingkai obono bibinno dhormo, bibinno jati, bujikha? Kabangma Hindu tongo, Muslim tongo, Buddho tongo, Sikh tongo, Jain tongo, omo hai khe Christian tongo, kabangma tongo. Sikh mane Punjabi rokno hino sika. Jain mane kaisa Buddho haino sika obo. Obo sika. Bongni bo. Hingkai omo hai khe kabangma dhormo jati tongthani bagoi Bharat no ek khainani onek to muskil sika. Kothin, bujikha? Oboni bagoi loho manob mane ta Sardar Vallabh Bhai Patel, bujikha? Bo joto no kok baksa khai sagoi chwng jati dhormo no nai ongya. Chwng Bharat ro baksa khai tongna thangkai chwng joto baksa khai tongna nangnai hinoi, jotono kok baksa khai samani bagoi, tonmani bagoi, bono Bharatni loho manob hinjago, bujikha? Obo joto bai sinjak mano. Thik ase? Tama? Ei next, Bharat, next. Bharat se, Bharat se, Bharat. Bharat sika? Bharat se pekhe se. Bharat sika? Bharat kobe sui? Bharat kobe sika? Bharat kobe? স্বাধীনতা 200 বছর দিকে জানো? ভারত কবে শিখা? ভারত কবে? কবে? ভারত কবে? সংবিধান soi. সংবিধান। Taisini naisoi. Taisini Bharat naisoi. সংবিধান শিখা? গৃহীত করে hinwi soi. গৃহীত করে। G riphala, G kalok riphala, H didika to kiting. Dikha? গৃহীত করে। সংবিধান গৃহীত করে। G kalok riphala, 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 H didika to, H didika to kiting. গৃহীত করে। Thika? Soika uttor soi. Didika do, Rishika ya. গৃহীত করে, thika? Ba, G riphala. G riphala rokha. Tom. G riphala ro beke H didika do. H didika to kiting. H didika to kiting. গৃহীত করে। Budikha? Thika? Thika doi? 1950 sale ni soila. 1950. 1950 thika? Sale soi. Oh. Thika? Next proshno soi. ভারতের, thika? ভারতের কবে, soi. ভারতের কবে, soi. ভারতের কবে, thika? ভারতের কবে ইংরেজ, soi. ইংরেজ বা British, British soi. British soi. ভারতের কবে British. B rwphala risika ro. B kiting no rwphala roi risika ro. B kiting no sakang ai khe ro. Rwphala. Eki ro. Eki ro. Erpore khe to kalok, to kalok risika talibaisyo. To kalok risika talibaisyo. British. ভারতের কবে, thika? কবে, thika na bole? British. Takhum boya. Ba. Normal, normal. Normal bo. Normal bo rwphala risika. To kiti ingo to kalok risika talibaisyo British. ভারতের কবে British, thika? British এসেছিলেন, নিশ্চয়। এসেছিলেন। এসেছিলেন। E dointa so, eka, ese, silen, so, budika choni porni so risika, lo eka dointa no, thika, এসেছিলেন, thika, ভারতের কবে ব্রিটিশ এসেছিলেন, thika? Sarung paising ka sarung tongwi no takhe nobar phaiya. British এসেছিলেন, thika? Hingkai, soi, soi, uttor soi. Uttor soi ka? Uttor soi. 1900 soi. 1900. হ্যাঁ, 1900ya. Aboni sal se, 8 hinkhe 1900 1900ya ni, 1600 hin, 1600 soi. 1600. 1600 Khristabde, 1600 Khristabde ni soi. 1600 Khristabde. 1600. 1600 bo risina rwbiya. Ha? 1600 ni bai kaisa pele hi. 1600 siya nok, ebare 1600 siya nai. Sosto, soi. Sosto. 1600. Sosto soika, sosto soika. 1600, 1600. 1600. 1600 kha. 1600 beke 0, 0 thaini ro. Rokha. 1600 Khristabde ni sila. Khristab aro kha. Khristab ro. Khoro. Khoro kha. Rofala ro. Risikar ro. Rokha. Erpore khai moida soito ro. To kitingo to kalo bai moida so nanglai jakai ro. Aka ro erpore khai. Moida so bai to kalo nanglai jak ro. Krista rokha. Erpore khai dor, doibo ro. Bo bai do nanglai jak. Bo bai do nanglai jak. Bo bai yakung ka bai do nanglai jak. Normal bo bai yakung kai do nanglai jak rokha. Erpore khe ekar rokoi. Rokha, ekar. Ekar onto ingo ro, tahe nai. Ingo boro, boro. Debia, onto storo chiro di. O bo, ingo se do, do bai se boro di, do bai bo chiro di, sara dalai ja. Rokha. Do bai bo se nanglai ja. Doibo. Doibo soika bele. Thika? Joto Khristabde. 1600 Khristabde, bujikha? Khristabde. 1600 Khristabde, thika? Thika joto? Thika? Erpore khai Bharoter 13 number ro. Bharoter, thika? 13 number ro, Bharoter soi. Ko koi nung sibe ko? Soi ro kara hi. Soi ko pubo. Bharoter. Tama. Soi. Bharoter soi. Bharoter British ra. Bharoter British, asini British no nai baran soi. British baran ta sini nai soi. British ro beka onto sora kado British ra. Oi, sanu, oi, jangar phai ba. Beto, oi, jangar phai. Asik jaga ba. Beto. Jangar phai sanu. Akati je tawa ta ya thirong akhni. Bharoter British ra sika. Bharoter British ra sika. Ontosora akado, ontosora akado. British ra sika. Koto bosor se? Koto? Koto? In tokiting. Koto? Koto? Rokha. Koto bosor sika? Ko, joni porni so, dostoro. Koto bosor sika? Bharoter British ra koto bosor sika? Sason koresilen hini soi. Sason. Sason koresilen. Talibaisyo aka dointasyo dointanno. Talibaisyo aka dointasyo dointanno. Sason koresilen. Koresilen. Tasini koresilen baro naisoi. Ko ontostoro ekar. So risikar lo ekar dointanno koresilen. Bharoter koto bosor Britishra sason koresilen. Thik na? So, erpore khai sason koresilen, thik na? Uttor rokha. Sano no siro gara. Bosor bosor ya. Salo chega. Oho. Teklai di. British ra sikya sano? British ra sikya? Bharote British ra koto sui pare koto? Koto? Ko bai to kiting koto? Oi, tama. Bosor sui. Bosor sui. Bosor sui diba? O, suti ronai dar kiam gai. Bosor sui. Bosor? Bosor sui. Bosor 10 toro roka. Bosor sui di. Bosor sui da. O sadu. Nono je sago. Kopal ba. Bosor. Boro. Bokiting, bokiting. Bokiting se. Bokiting. Ga takhum bo. Ang takhum bo, takhum bo ni sabe ni. Sori pori soro. Ontostoro do. S, talbeso, nepai sason do, talbeso akar do. Oro ya. Talbeso akar do. Dointa so, dointa noro. Ni. Dointa noro. শাসন করেছিলেন sui, ko, ontostoro ekar do. Ekar do. Ba. O sadu. O. করেছিলেন do. Sorisikar. O sadu dukchi. Sadu lakre. Ongkha. Uttor sui, prai sui. Prai sui. Porophla aka do. Porophla aka do kha. Porophla aka do sai. Porophla aka do sai. Porophla aka do sai do kha. Prai 200 bosor thini sui. Prai 200 bosor. Prai 200 bosor. Thik ase? Koita kakha? 13ta kakha. Ar duita, only two. Okay. Sui. Sui. Bharoter sui. Bharoter. Thik ase? Bharoter thik ase? Thik ase to? Bharoter. Bharoter thik ase? Bharoter koiti sui? Bharoter koiti? Bharoter koiti? Koiti jela? Bharoter koiti? Suikha? Bharoter koiti? Suikha? Bharoter koiti? Suikha? Mulik sui. Mulik, mulik, mulik. Mulik. Mulik taisingni o musu. Taine musumi baru no nai sui. Ai, suikha, suikha. Musindam baru no. Mu. Ekado koi. Go. Erpore khai lori sikar koro. Lori sikar ko mulik. Lori sikar ko mulik. Mulik odhikar royese nichoi. Ini sui kokoi. Mulik sikar. Erpore odi sui. Sori oro. Dokhana se dori sikar dokha. Dokhana se dori sikar do. Erpore ko akar ontostoro bujikha. Mulik odhikar royese nichoi. Odhikar royese. Mulik odhikar royese nichoi. Ontostoro. Ontostoro eka, ingo ontostoro, ontostoyo ekar, hingkai so ekar royese. Royese. Ongka proshno bodhok ro. Uttor ro ai pore khai. Uttor ro. Uttor ro kha. Uttor ro peke soiti risoi. Uttor ro peke soiti risoi. Uttor ro peke soiti ni ro. Rokha. Soiti rokha. Uttor ro peke soiti ni ro. Rokha sanu. Soiti ni rokha. Soiti rokha. Ai next proshno soi. Next proshno soi. Next proshno tomra wansukano kaisa ekdom important nang mani proshno nai dano sikya. Ki soi? Soidi? Sikya? Ego soi. 12, sadhinota soi. Sadhinota Bharat soi. Dointa soi bungo, tai nai, dointa soi bo akar. Dointa soi bo akar. Rokha. Dointa soi bo akar. Nokha naisajak do didikar. Nokha naisajak do didikar. Nokha naisajak do didikar. Dointa no to kiting akar. Dointa no to kiting akar. Sadhinota. Sadhinota sikya? Sadhinota sikya? Sadhinota sikya? Sadhinota biporit soi. Biporit soi. Borisikar ro. Borisikar rokha. Tarpore khai borisikar rokha. Porokha. Borisikar rokha. Porokha. Ontostoro rokha. Didikar rokha. Toro. To kiting. Sadhinota biporit rokha. Sadhinota biporit rokha. Biporit ortho so. Soriu tho rep. Soriu thoro. Ebar khe rep ro. Sadhinota biporit ortho ki? Ortho ki? Rokha. Erpore khai soi. Uttor ro erpore khai. Rokha. Uttor ro. Rokha. Uttor rokha. Poradhinota ni soi. Poradi. Po ontostoro akar rokha. Erpore khai po ontostoro rokha. Nokha naisajak do risika, ingo do didika rokha. Dointa no to akar rokha. Poradhinota, sadhinotani biporit wngkha poradhinota, bujikha? To kiting akar. To kiting akar. Tamo kophu. Sikya? Baba nwng swi paikha? Sigira na twi sigira? Swi tong paikha. Hingke ta joto 15 ta complete wngkha? O, itam si naidi. Joto 15 ta complete wngkha. Hingke tabok obo idang khana. Tabok sombaro porikha lanai, bujikha? Pora homnai, dabi chuti phai, school khe khana yang nai, pora maya khe tongdi khana yang nai. Hindi jang khana di, ani kok khana. Beto bai phega tok tongdara. Bo phaya khe bo khana nai do. Jang khana. Te ang siromani. Salsa siromani. Salsa dini thaini ba thaitam se phainai. Aswk sakangni chini tak siromani. O dini ang total proshno ronai. Bo sikha. Total proshno ronai. 20 ta proshno ronai. Bujikha? 20 ta proshno 2 ghonta ni bising, 1.5 ghonta ni bisingo simano no. Simaya nai. Ang 10 ta proshno ronai, 10 ta. Ongkhai jeng khana di 10 ta proshno rwnai, bujikha? 10 ta ni bisingo je highest number mannai bo khata mannai, bujikha? Second mannai kolom, third mannai je kunu manai, je kunu, bujikha? Ang sila je sibuk rwnai. 1 taka dami phung je prize hingke prize obo first ke first de. Bujikha? Je maya bo khe punishment. Hingke tabuk khana. Proshno wngkha emon je emo hai sika. Sakang ni chini. Nok je 1 2 bo pore phaimani, nono taban to 1 2 pore phaimani chini silo tangma bele. 1 2 o tata ma pore. A B C D, sori, soriya, ko kho, ko kho, ek, dui, namo, ta. 1 2. Abo joto sika. Jog biyog, Sunday, Monday, gun bak. Abo joto thaisa, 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 thaisa mannai. Bujikha? Thaisa, thaisa, thaisa mannai. Class o naioi ronai. 6 khe 6 ni, 7 khe 7 ni ronai, bujikha? Omo hai khe ronai, je out knowledge, boini pora, obo bo thaisa, boini pora bo ronai. Boini pora bo jotto swrwng phadi kintu. Bo jagani rono ang siya kintu do. Joto se ma swrwngnai, nwng agi joto pore phaijak bile. Thik bol. Odini bokoro no siya kintu. Roi phung mano, roi phung mano. Bujikha? Roi phung mano, roi phung mano. Er na bile. Porikha bo chwng boko phainai phaiya di chwng si si. Siya. Kintu chwng jesuk boi tongmani joto ma pore na bile. Syllabus jesuk tongmani. Oboni bagoi joto pore phaidi. Kintu boroni phainai phaiya ang saya nongno, kintu ang joto jagani thaisa thaisa ronai. Bujikha? Bo bujikha? Hingke 10 mark ni porikha lanai, 10 ni je 10 mannai, je highest point mannai, bono khata mannai. Bujikha? Bo bujikha? Ang sala je jang ronai. 10 ta dai bung toro phaina. 30 ta dai bung ronai, 30 ta dai bung ronai. Bujikha? Hingke obo mai gonai, bujikha? Hingke tunui ni tak je siro mani obo bo most important phainai. Tunui siro mani to je khai phung phainai. Obo to pore common hindi chongdi, bujikha? Peto. Hingke aro tunui siro mani bade je miya siro nai, usam siro nai, obo niyo phainai, bujikha? Kulung bo silari sika, nogo pori sika. Ang nong nok tai go roi ronai, je tunui siro nai, siro nai, obo no roi ronai, bujikha? Nai roi ronai. Hingke tabo, kokoi nwng sibe ko? Nwng nogo thangnai dress chumui nai le? Hingke nok suti okha thangse. Bujikha? Sombar porikha bujikha? Suti. Kokoi nwng pore thoi le ko? Sombar o, nwng musuri te sika. Ang nogo la sika. Tai ha? Bono bo sari sika, sombar phai sari no. Porikha nai nai, Nikita bo sari sika. Bujikha? Chocolate bo masanai, bujikha? Tini sari sika. Chocolate bo masanai ni sadi. Deko ba. Naising nai, naising nai, bo bor thana, maisa phai thana bole kulung no. Juta asuk ka sika aino. Phai jang aro phai ko ni. Awa wati phe tharo. Wati phinai. Wati, wati phaiya. Tapi kok karo wati nuk no. Bara tu ka kopo. Juta to khai. Ang solijak, ang Tamano? O, mul tolai sano. Ongka thanse. Ton di bai, no tonga di ba, aram do khai lokol jalai, masa jalai oi. Sibe kya? Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Boisak, Jesto.